cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Ka Bawipa cu zaangfahnak le dawtnak in a khatmi a si. A thinfualnak le a fekmi dawtnak in a khatmi a si. Mawhchiat chin lengmang kha hmang law, Bawipa. Bawipa thangṭhatnak caan kan van ot pah ko lai. Inn leng lei ummi kha van lut pah thluahmah ko law. A hmasa bik ah tuchun ni bantukin caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah hin kai lawmhnak he a ngen tuk hringhran. Thlarau laksawng holh thei lo hi van ngei ve ning lo cu holh thei lo holh thluahmah bak ka duh. Zeicahtiah kan pa le vialte hna si hna seh, tluk in nikhua chia lak le zeilo lakah harsa lakah hi vialte minung Pathian thangṭhat awkah nan rak rat khawh caah hin tampi lunglawmhnak ka neih tik hin a khat bang ka khat timi te kha ka van chim ta duh. Silo sile zaangfahnak tein pum hram thok kan van hram thok pah cang lai i kan zapi tein kan dir hna lai i kan zapi tein dir hna sih. Bawipa ṭihzah buin Bawipa Thiang Thlarau nih kan umpi ko seh. Kan zapi tein lunglawmhnak ah kan zapei beng ta hna sih. Tuchun ni i Pathian rianṭuantu kan pa le vialte hna, kan pastor vialte hna, nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih nan thlacamnak a tlinter i Bawipa nih nan saduhthahnak a tlinter. Khrihfabu hi vialte Khrih salṭha hna nih Pathian kan thangṭhat khawhmi kan i lawm tuk. Nan thluachuah a si, nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bible ca ka rel lai i ka rel khawh in ka hin kan pi pi Len Par Thlian nih GS a innchung nu nih hramthawknak thla kan campiak lai cun kan zapi tein kan ṭhu te hna lai. Bible ca tu zing ni rel ding i ka van i thimmi ṭha tein ka ngaihpiak law Johan kuat khat dal linak in ka van rel lai. Cu khawh cun ka van peh colh lai i Johan 15 pariat pakuanak kan tlangtar kha ka van rel ka peh colh lai. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu Thlarau a kan pekmi ah hin a si. Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ning cu a si. Ka Pa nih a ka dawt bantuk tein kei zong nih kan dawt ve hna. Kan dawtnak hna chungah hin um ko u. A thar in kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dihlak in thla cam hna u sih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Bawipa, kan i lawm tuk na min thang si ko seh. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu, zeizong vialte sertu kan Pathian, kan thluachuah hrampi, kan nunnak hrampi, hallelujah, Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh kan i lawm tuk na cungah. A ruang cu ka Pa, nangmah nih ka Pathian, Bawipa, nangmah nih nunnak, damnak, cahnak, ṭhawnnak nangmah nih na kan pek i, aw nangmah na Thiang Thlarau lamhruainak thawng le nangmah huhphenhnak thawng le nangmah kilvennak thawngin ka Pa, nangmah thangṭhatnak ni na thawh ṭhan ni, na ni thiang ni zong lunglawm tein kan Pathian, hika ummi Bawipa, Grand Rapid Bawipa, Khrihfabu Bawipa ka Pathian, aw na member vialte hna le kannih nuva zong Bawipa nangmah nih na kan huhphenh i lunglawm tein dam tein na tlang thianghlim ah, aw kan fapa Bawipa nangmah na rian thiang ah Bawipa, aw ṭuan dingin nangmah nih Bawipa na timhtuah piaknak ni le caan lawmhnak ni ah Bawipa lunglawm tein hiti bantukin caan ṭha na kan hmuhter i ka Pa, lunglawm tein nangmah nih min thangṭhat ṭihnak caan ṭha kan petu nangmah na si caah sunparnak vialte cu nangmah ta si ko seh. Hallelujah, Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Aw tuni caan ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Hallelujah, Bawipa na Cathiang chungah kan hmuh bantukin, aw Bawipa cu Thlarau a si i a biatu hna nih Thlarau le biatak in an biak awk a si tiah Johan chungah nangmah nih Bawipa na kan cawnpiak bantukin, tuni tu caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak kan rat tikah hin ka Pa, kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak, kan nunnak dihlak in Bawipa nangmah an thangṭhat khotu na kan dawtnak kha ruat bu in ka Pa, na sinah Bawipa lawmhnak bia Bawipa kan lungthin dihlak in aan chim khotu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih pumpak cio kan nunnak ah rian van ṭuan hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Hallelujah, Bawipa Salm hla phuahtu nih cun, aw Bawipa nangmah nih lawmhnak na ka pek zat in ka thangṭhatnak hla nih nangmah cu in lawmhter ve seh tiah, aw Salm 104 hme 34 chungah fiang tein nangmah cu an thangṭhatnak Bawipa hla thiang in an hlawi bantukin Bawipa na fale vialte hna nih na kan dawtnak, na kan cungah Bawipa na zaangfahnak, na ṭhatnak vialte hi nangmah thangṭhatnak hla in an hlawi khotu, nangmah na bia Bawipa relnak in le Bawipa nangmah na thawngṭha Bawipa chimphuannak in nangmah na ṭhatnak an hlawi khotu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah na Bawipa lam kan hruai hram ko. Aw liang kan bikmi ka Pathian, tuni caan ah kan tuahmi vialte ka Pa nangmah sunparnak ca si ko seh. Na hla thiang kan saknak, nangmah thangṭhatnak hla kan saknak, aw na sinah thlaza kan camnak, nangmah na thawngṭha chimtu nih na fapa hmangin, aw nangmah nih na bia, nangmah nih na kan ruahmi lai vialte hna zong Thiang Thlarau nangmah nih a thar in chiti rak kan thuhpiak ṭhan law, cuticun Bawipa kan Pathian, hi vawlei chungah Bawipa nunnak na kan pek chung, nunnak na kan zuah chung, hi vawlei na hmunter chung hi nangmah he umṭi kalṭi nun a neimi kan si chin lengmang khawh nakhnga le nangmah Bawipa nawl ngaihnak le nangmah thangṭhatnak le aw nangmah nun neihnak ah khan Bawipa nikhat nu nikhat aan zuan hnawhmi, nangmah nun neihnak ah Bawipa kan, aw nangmah nun neihnak ah Bawipa zuan hnawhnak ah Bawipa thazaang a kan petu, hallelujah, Bawipa thazaang a kan petu le kan nun a kan cawmtu a si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih na fapa zong van hmang ṭhan hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan caan vialte na kut thiang sung kan in chan. Nangmah na sunparnak ca le nangmah na ram kauhnak ca si ko seh tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Nan ṭhu kho. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Caan ai thlengmi a um lo ahcun ka rak dir ti lai lo. Caan ai thlengmi um sual si le keimah tu ka rak dir ṭhan te lai i cuticun kan caan cu van kal thluahmah ko la power point in kanmah le kan caan ning cio te khan zeilo nih media lei nih an van kan kah piak lai ma khan ning te khan kan kal ko lai ti ka van chim duh hna. Kan Bawipa Jesuh sin in rami lawmnak le daihnak nan zapi sin um ko seh. Atu chun hi sunglawi hringhran, atu chun bantuk ni thiang ni dawh tukar hrawng cu snow le ice nih kan lungmit lak in kan zual i nihin le nizan hleice nihin zong ni ceu dawh te dam le lawm tein kan phan. Bawipa nih kan umpi i cu zong ah cun hika ah Bawipa thangṭhat ding in rak a ra khomi lamhla lamnai siseh, online kan telpi mi siseh, nan zapi cungah kan i lawm. CBCGR min in nan kut kan in tlaih hna timi kha hmaisa bik ah vun chim ka duh. Welcome to CBCGR. Nihin hi program pahnih kan ngeih ca khan caan kha rang deuh in ka in thawngthanh kha ka vun i zuam lai i thawngthanh ding tampi um lo lawmhnak bia chim ding te tu kha tlawmpal caan ka vun hmang lai i tuchun hi nan theih bantukin Indianapolis lei in CBCGSA USA kan GS le chungkhar in kan pumpi kho cu caan kan hmanpi kho cun youth pastor sia sang le chungkhar le dawtu hawikom tampi zong zeimawzat zong khaika hin caan kan hmanpi khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Cun kanmah kan khua chung ummi MCBC lei in kan unau zeimawzat zong hmai kan in hmu hna kan i lawm. Theiternak tu kha mithar donnak kan timi kha khakha kan biakinn ah hlan ah phan bal lomi voikhat ah aa pummi kha introduce tuan hei ti ko si law a zei hlan cem ah vei ah CBC USA kan GS le an nu kha ka vun dirter ta hna lai i donnak ah zapi nih lunglawmnak kutbeng nih kan vun don hna lai mu. Si kan i lawm kan i lawm tuk hringhran. Tlawmpal ah ka vun kir ṭhan te lai. Cun a pahnihnak ah Indiana lei in a rami Sia Aa Sang i a nu le pa cun a farnu Lily Pu Khua Bik a pa cu Pu Khua Bik ti si Pu Khua Bik le chungkhar zangfa tein nanmah pathum kha vun kan dirpiak ta u law Khrihfabu nih lawmhnak zapei biaknak he nunnak in tuah ta hna lai. Si, kan i lawm tuk hringhran. Cun Sia Aa Sang i a u Pastor Sia David Lian le chungkhar zong an zapi an chungtling tein an vun kan pumpi kho i tu hi ngakchia leng an chuahpi hna rua tin ka ruah he le Sia David tu kha vun dir ta salok ah khin welcome kan vun tuah ta lai. Si, kan i lawm. Cun Indianapolis lei ṭhiamṭhiam in kan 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 telpimi ZBC zongah pastor chan saupi ṭuan i Laimi le Zophei Khrihfabu nih bochanmi kan pa Reverend Dr. Peter D. Thang Ngam Thang Ngan zangfa tin vun kan dirpiak ding kan sawm ṭhan. Si kan i lawm. Cun Indianapolis lei ṭhiamṭhiam in Sia Aa Sang i a chung le Pu Tin Hrang le Pi Duh Iang Sung le Pi Drami Sui khan an pathum te zangfah tein vun kan dirpiak u law. Kan i lawm, kan i lawm. Tuzing kha Sia Peter Darkham Simon pa le anmah pathum kha a lang in an rak ra ve i zingka khan an rak phan i tuzan lei kir chom ding an si ve. Cun vei kha Sia David chung le kan rak lut rih lo ti. Eh hnu an thu zangfa te hnu an thu ka khin zangfa vun kan dir piak ta law nan zapi te khan ta siang te khan an thu i siseh kan i lawm. An fa le ngakchia tete pahnih an vun hruai hna i khuasik lio ah cun an har ngai ko sihmanhsehlaw ni zan ka hin an cam cang nihin zong kan an cam rih i kan i lawm tuk hringhran timi kha vun chim ṭhan ka duh. Cun MCBC lei in kan chairman hlun Bawi Bik nu le Bawi Bik pa zangfa te vun kan dir piak ve ko mu. In khuakhat kan si ko na tein kan i hmulo nak sau i ka khin kan i lawm tuk hringhran. Cun Asang nu le pa mah chung zangfa te vun kan dir piak ta ve u law ka khin a lai an dir kan i lawm tuk hringhran. A dang kan philh an um el maw? An um rua lo tin ka ruah i sisehlaw kan khual khual ti tikah khan Lai holh khual lian kan ti tawn mu khual i a fale lian cu um na lo khan special guest ti khi si. Anmah zong tu kan GS siseh GS innchung nu siseh Sia David siseh Sia Simon pa Sia Peter Darkham siseh tu chun ah Hika program an kan telpi lawng si loin Bawipa thangṭhatnak ah thlacamnak in siseh, Pathian bia in siseh, caan kan hmanpiak khawh caah hin an cung a hleihluat in a hleice in kan i lawm timi kha vun chim ṭhan ka duh. Le kan GS le Dan innchung nu le Sia Simon pa kha introduce ka vun tuah ṭhan ta hna lai tlawm tein. Kan GS hi minung tampi nih kan theihmi cu Reverend Dr. Ceu Lian Thang CBC USA GS timi kha minung tampi nih kan rak theih ning le kan theihmi kha si. Le keimah nih ka theih ning tlawmpal te tawi tein vun chim ka duh ve mi um i annih hi Laimi Laimi ti kanmah Hakha lei pawl mu kan pale lakah hin America a rak phan hmasa bik pawl si ve. A rak phan hmasa bik pawl si ve i Dallas khua an rak um i mah lio ahcun kan miphun tampi hi a rak kan bawmchantu, a rak kan zohkhentu si. Le Malaysia le Guam lei in Laimi kan rak phanh. Guam hi cu kan rak phan pa cang. Malaysia lei Laimi kan rak phanh hlan ah hin Mexico lei in America Laimi rak luh hi a rak um ve. I tangka tampi dih in dollar thong hra hrawng an rak dih minung pakhat a rami hi dollar thong hra le thong hleng ah kan rak an rak dih i tuak u law America lei chungkhat nih kuatmi si lo cu Kawlram bak a he tiah phaisa an i khawn in i cawi i dollar thong hra hlei nga dih in Mexico ah kan miphun tampi an ra i Texas lei khin ramri len an rak lut. An rak lut dih caah lutmi pawl hna cu America ah office tazawin tein um khawhnak ding kha hika in tuahpiak an hau ṭhan. Le ka khin puaisa hna nih an rak kuat hna i phaisa tampi dih in an rak kuat hna le minung va soisel kha si lo khan mu anmah a rak kuatu pawl puaisa hna mirum an i chuah dih chim duhmi cu phaisa tampi an rak risk ve. Le annih hi cuticun ramri an rak luh khan Laredo hrawnghrang thong an rak tla Laimi pawl kha Malaysia i thong an tlak bantukin thong an rak chia hna i immigration nih khan tazan cuai hna i biaceih piak si. Mah lio ahcun Dallas khin free tein kan Laimi tampi rak bawmtu si. Amah mawṭaw amah dasi man phaisa zong pe hlah. Aho hmanh zong zeihmanh kan pe lo. Mah cun Laimi tampi kha ca ṭial piak hna, holele piak hna, case tuah piak hna ti khan Laimi tam tampi phaisa piak kha hmanh lak loin a ngaingai cu US an rak lu khi 50% lawng si rih. US um khawhnak ding khi 50% khi va si rih. Tangka dih khi si selaw khika le hnar cheu kal hnar cheu rih ding khi si. Asinain cu vialte cu miphun rian ah Bawipa rian ah tiah free tein zanghlei kum li kum nga chung keimah ka theih ning ahcun ka pal lo ahcun zanghlei rak cawi i cuticun hika hin kan miphun tampi rak kan bawm hmasa mi si. Le cungah hin kan i lawm tuk. Mihlun deuh nih cun kan theih sinain mi tampi nih kan thei lai lo i mah kha keimah nih ka rak theihnak ah highlight ka vun tuah ta mi si. Le cu hnu cun Khrihfabu ah pastor tuan atu zong CBC USA i Khrihfabu za le bu 20 Chinmi minung thong 30 thong 40 a kan hruaitu kum li chung a tuan cang i Bawipa nih umpi tu cu dihnak lei si a donghnak lei vun si cang tu kum hin sihmanhsehlaw Bawipa nih umpi atu zong kum li chung tlamtling te tluang tein kan hruai Pathian umpi atu chun zong kan sin a vun kan telpi khawh tikah hin kan i lawm taktak. A ra kho lai lo ti khan kan rak ruah ciami si rua lo pin kan hnu zarh khan program a rak thlengmi ruangah kan telpi khawhmi si a cungah kan lawm tuk hringhran. E ama kong zong kha sau nawn tein introduce ka vun tuah ṭhan ta duhmi si. Le kha ti a rak a pe chan ve mi kha ti mi cungah dawtnak ngeimi si ve tikah khan Pathian nih thlua chuah i fapa pakhat le fanu pakhat thlua chuah ve. A fale zong an upa cang an tlei cang. Cun a fale lawng hlah nupi hrimhrim kha Lainu ah a mak bik ka timi kha Bawipa nih a rak pek i an nu kha tuikai thla cammi kha an nu si i David nu tiah kan au i Parte tiah kan rak aumi si i Mandalay University rak kai lio ah hin Mandalay University cu Kawlram ah a pahnihnak ngan bikmi university si cu mu. Maka kha English ma na lak ma Myanmar sam he David nu. Law law si maw? Law oh law law major in upadi rak la i ca thiam mi si cu. Cathi anmah chung i muidawh cathiam piangthar bak mi an si. Le zapi na foi bik an thei kho ding ahcun Reverend Dr. Lian Hre nupi a nau khi si. Pathian duh tak tak mi an si. Law rak kai i a mui ni ai dawh a zia ni li ṭha an ti i anmah an major ah queen an rak pekmi si. Le mah ca cun kuam zong ah kan umṭi i a piangthar tuk thla cam pengmi si. Parte a ṭhimi pa hi cu an i miak bak tiin ka rak timi si. Zeticun pasal le tunmertu ding minung rak si. Saya Ceu bak nik he nak um ti thawng ka thei tikah khan ka rak i lawm tuk ka rak i lawm tuk. Saya Ceu thluachuah ngan tuk ti bak khan ka rak ti i atu hi tu tiang hi Bawipa nih a nupi thlacamnak le nupi ṭhihruainak thawngin Bawipa nih umpi i amah nih a thluachuahpinak khan Bawipa nih nupi thluachuah pek chim in nihin tiangah CBCUSA ah kan pa le kan nu can ah kan dirpiak min si timi kha sau taktak in sermon ka vun tuah duhmi si le can a sau lai ca khan tawi ka vun ka vun ban cang lai i Sia Peter Darkham Simon pa zong khi ZBC ah senior pastor can saupi Sia Thla or Boihrin GS tuan kalak senior can saupi tuan mi si minun nem a nun a nem ning hi cu ti awk ṭha lo ti nak in a nem deuh mi si le a zia ṭha taktak i 2000 ta ṭhin ah khan si rua ka ti kan Khrihfabu kan tlong bal i lian lian pa te in basement ah khan pumnak a rak kan tuahpi i thawngṭha kan chimh le kan bu pawl nih an rak uar tuk a cu bantuk thawngṭha cu kan thei bal lo an ti cu lio cu lai pastor pa an rak piangthar tuk rih lo cu ani tuan te piangthar mi kha si an rak uar tu kan bu pawl nih khin pastor kan tlaih lai kan rak timi si i sinain ZBC nan rak lak cang tikah khan an rak ti kho lo le tu tiang ZBC Khrihfabu zong nih an senior pi sia thla or zapin kan theimi sinatein atu tiang khi an ruang ruh bak ah an chiami Pathian thluachuah lian taktak kan co te na ruah ve mi si atu chun zong a vun kan telpi khawh kan lawm tuk hringhran Bawipa nih un chungkhar siseh ma pumpak siseh cun an kir lei zong ah Bawipa zan lei kir ṭhan ding an si ca khan Bawipa nih umpi ko hna seh timi zong hika hmun in vun chim ka duh cun adang cu caan ka vun pe ti lai lo caan a sau lai ca khan Sia sang nu le pa zong u le nau nan a rami vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha a donghnak ah vun nawl ṭhan ka duh. Kan lobby te hi hit a rawk i kan remh kho rih lo caah khan innleng nan chuah tikah tlawmpal a kik deuh te lai. Le makhakha rua zia vun kan thiam dingah zangfang an i nawl hna. A dang room pawl khi cu hit a ṭha ko. Mah lobby te khi hit a ṭha lo. Cun atu zarh chung program pawl khi cu bulletin kan ṭial ciami pawl tu kha vun rin ko si law atu zanlei second program um te lai i zanlei pum dih khin pathum le cheu ah khan second program kan pastor ca thlacamnak kan vun ngei te lai ca khan kan fale pawl khan rawlṭam sual lai te kan phang i hi pumnak service a dih cangka khan kan fale CE Sunday school vialte inn tang ah rawl an va ei te lai i inn tang ah thlacam piaknak an in ngei te hna lai rawl einak zong kha te kha vun chim ka duh cun ei dih cangka hin cung nan rak kai ṭhan lai ka hin pathum le cheu ah service kan pe ṭhan te lai timi kha a tawinak in vun vun chim khawh mi si selaw cu vial cu si ko rua tin ka ruah i kan hrilhmi um sual sia cun kan vun pe ṭhan te lai lawmnak tampi ka ngei. Hiti bantuk in caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Pathian thangṭhatnak in kan caan kan peh hna lai le a dir khawhmi paoh kan zatein kan dir hna lai. Hla kan van sak hlan te ah khan kan pawngkam ummi kha lunglawm le thanuam tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai, kan van i ta hna lai. Khrihfa hlabu 360 Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Thank. cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si. 108nak. Maw Bawipa, ka lunglawmhnak thlacamnak cu ka cohlang law na nawlbia kha ka cawnpiak tuah hna. Nifate thinphang zungzal in ka um ko, sihmanhsehlaw na nawlbia cu ka philh lo. Miṭhalo nih keimah foihnak caah rap an chiah, sihmanhsehlaw na nawl zul loin ka um lo. Na nawlbia cu zungzal ka ro an si, ka lung a ka lawmhtertu an si. Ka thih ni tiangin na nawlbia cu ka zulh zungzal ko hna lai. Nunnak le zeizong ngeitu, na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia, zungzal. thlacamnak in kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh, kan zaten kan ṭhu ṭhan hna lai. Kan lasak zong a van tui taktak i a nuam tuk e. Khual hna kan van nei le a nuam khun din kan van theih. A buai in kan buai kho lo sihmanhsehlaw program ding tein kal hau ca khan kan van kal lai i tin chun zong kan i timh mi an i timh theng zong se lem lo dai ruah lo pi ah thil a van cangmi nau thlacamnak ta kha bulletin ah kan ṭial lo dan ruah lo pi ah zei paoh si ah tutan te ah seh ti seh hmaizarh ti awk a van ṭha lo mi te kha um caah kan van tet lai i nau thlacam piaknak le upa nu upa siseh mino upa thlacamnak kha kan van peh te lai. Bulletin ah khan kan van ṭial ta lo i zeiti si paoh ah kan theithiam bu law timi te kha chim ka van duhmi cu si. Si selaw hika ah Nau le camnak kan van tuah lai i Sairat Van Dawt Thawng te innchungkhar vai chuak ding ka van in sawm hna. Si. Lunglawmh dai kun bek bu in sawm hna usih. Si. Si nih cun nau amnak kan neih dingmi hi Pathian nih khuaruahhar in a umpimi fapa a si. A ruang cu anih cu thlatling loin a chuakmi si caah fate chuahka zong kuttum tia te si. Thlingza tein a ummi a si. Cuticun Pathian nih a umpi i dar le sibawi phan in si-ai vialte siseh Pathian nih umpi in a thla thla in thla thum thla li a um tu ah atu hi an van chuak i hi amnak kan tuah khawhnak cu si. Le minung lei in kan ruah khawh lomi pin lei ah Pathian nih sertu Pathian a sinak, nawlneitu a sinak ai lang i hi fapa zong a umpi kan hmuh i atu dah cu duhdung tukmi si. Sihmanhsehlaw tampi si ai le zohkhenhnak in nihin tiang kha a um i mi bu sinah siseh pawngkam ah siseh ṭhutdir lo deuh kha a rak hau i atu zong dak tiah i motor chungah an um i a van rat ta nak a si. Atu ah an kal colh hoi lai le tong awk zong khi ṭha rih lo. Cucu a dirhmun si rih. Sihmanhsehlaw Pathian nih umpi le kan ruah lo lengin a muisam zong a ṭhang ai dawh le kan van i lawm tuk Sairat Van Dawt Thawng. Cucu nihin ah Pathian nih khuaruahhar in an innchungkhar Khrihfabu member a simi hna sinah a tuahmi Bawipa nih a lianngan a tuahmi kha a lang i kan van i lawm tuk timi kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh, damnak pe ko seh, amah caah Bawipa nih hmang ko seh, a lianngantertu fapa si ko seh, vancung pennak kautertu si ko seh, damnak tisa thinlung taksa thlarau ah dammi fapa si ko seh. Jesuh min in thluachuah ka pek. Sihmanhsehlaw Baw thei tuah Baw Israel Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i nan fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cucu nawlbia lian taktak Pathian nih Israel mi a pekmi nawlbia a si. Cucaah hi nan fapa zong Bawipa nih an pek hna bantukin nan rian lianpi simi tuah dingmi Pathian hngalhter, vancung pennak luhter kha si ko, thlarau pa hngalh. Hi vawlei cungah nunchan cu Khrih daih lo cu pakpalawng si caah Nan rian lian cem simi biatak kha nan phuan i hi fapa hi Pathian sunpartertu lianngantertu sinak lai amah he a tlawngmi Bawipa a lawmhtertu a simi fapa sinak ah innchungkhur khar tiang zongah hi ka nawl pek bantukin nan rian lian cem simi cu fapa cu sertu Pathian sinah a kal khawh i a thlarau hrimhrim ai tawngmi zungzal nunnak a co khawhnak ding ah cu biatak cu chunzan in cawnpiak le nan rian lian cem a si kha hngal in Pathian nih rian an pekmi hna a si ti kha tina phuan ka van duhmi cu si. Bawipa nih nan kilvennak a thluachuah pe hna selaw zohthiamnak thinlung taksa thlarau ah ṭhannak ah cawnpiak thiammi nan sinak la nan nuva Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Side se thla ka cam la maw Pathian kai lawm din zongah na fapa nih thla ka cam khawh caah kai lawm sertu cu nangmah na si nawl ngeitu cu nangmah na si caah kan i lawm na fapa Sairat van dawt thawng zong Bawipa a chuah lio ah cun minung lei in cun maw zei hme si te hnga timi ruahchan in kan rak um i lungrethei in kan um sihmanhsehlaw sertu Pathian na sinak nawl neitu na sinak kha na van i phuang i thla kan cam lengmang bantukin le zumtu hna nih na kan leh i kan i lawm tuk i si ai ah siseh si bawi na nar vialte zohkhetnak chungah thluachuah na pek i sizung ah thla thlali a um chung zongah Bawipa pumsa in na ṭhanter i kan ruah lo leng zongin a muisam na kan hmuh caah kan i lawm i na min kan thangṭhat hi fapa te nunnak zong kan ap ṭhan hi pin lei zongah kan Bawipa Jesuh cu thinlung ruahnak le pumsa le thlarau fimnak kan ṭhan bantukin hi na fapa zong hi Bawipa lamkip i ṭhangmi sinak hnga na min in thluachuah ka pek damnak in ṭhang seh nangmah sunpartertu lianngantertu fapa siseh a nun chan i Bawipa nangmah caah nung vemi fapa sinak hnga na kut thiang kan chan nangmah an lawmhtertu si ko seh nu le pa siseh Khrihfabu miphun tiang zongin hmanrua tiang zong in a chuakmi Sairat a min si bantukin bochan awk tlak taktak in siangpahrang a rak ṭuan i cu vialte a nunnak ah a rak ṭuanmi biakam hlun i na mi Israel mi cung zongah zawnruahnak a rak neimi rian a rak ṭuan khomi siangpahrang na umpimi si bantukin nangmah nih a min bantukin siseh thluachuahnak hmanrua tiang zong sinak tiang zongin thla kan cam. Kan i lawm hi nu le pa zong hi fapa na pekmi rosung hi a sunglawi dan an theih i ṭha tein kilveng kho u cawnpiak khotu an si nak hnga biatak chungah lupi sertu hngalhter i vancung pennak luhter tu an sinak hnga cawnpiak thiamnak thluachuah pe naw lamhruainak Khrihfa innchungkhar zohchunh awk tlak tiang zong an sinak hnga nangmah nih thluachuah pe ko hna tiah zaangfah kan nawl. Hi kan fapa a nunnak vialte na kut thiang kan chanh na fapa Jesuh Khrih min in thlan campa Pathian. Amen. Kan tlai ti hna la lo. Kai lawm anih cu van tlaih awk kha a van i laklawh caah. Sine selaw kan van peh colh lai i upa thar thimnak upa thar thlacamnak le bido lei siseh dubu lei in siseh dubu van chuak ding phai ah kan van in sawm hna kan van peh colh lai i Nu lei in, nubu lei in Pi Rep Iang, cun cun Florence, Pi Florence le pa lei in phai ah chuak ding ka van chawn midang lo in Peter Thawng, Khrihfa upa lei in Biakbun Sang si. Ni chun ah kan tuahmi hi i thim si lo in 2026 ah upa thar, nu upa thar, mino upa thar thim si lo in ruah lo pi in 2026 ah Khrihfabu chung member in rianṭuantu hna phun vei ah ar he pehtlai in siseh rianṭuan ding in an i thawh tikah khan anmah le business he pehtlai in siseh a lawn caah khan khakha anmah aiawh ah khan thimmi an si i atu a dirmi dai hi rian a ṭuan i ruah lo pi ah kei cu ka van i din seh timi um loin a takin anmah caah a lawngmi kha kan van thimmi tu a si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Le Khrihfabu ah ai dinmi hna an um tawn i a ruang hna um tawn i chawn si i an nih pawl cu phundang in ai dinmi huam lo cah si loin hika hmun tu ai ṭhialmi minung hna ai aw ah thimmi an si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Cu si caah an nih zong nih chun ah kan van tetnak hna kha si. Nannih cu Khrihfabu nih Khrihfabu upa ah nan thimmi hna kan Bawipa Jesuh Khrih rian ah Jesuh Khrih min in atu ah ṭuanvo peknak thlacamnak kan tuah lai. Cu ṭhiamṭhiam in nubu zong upa zong EC nih thimmi na si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in atu ah ṭuanvo peknak thlacamnak ka tuah lai. Mino upa zong cu ṭhiamṭhiam in EC nih thim na si bantukin Bawipa Jesuh Khrih min in atu ah ṭuanvo peknak thlacamnak ka tuah lai. Bible ka van rel lai. Kolos a ngan pathum, a be 23, zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuanman an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Thla kan cam lai. Baw Pathian, kai lawm atu zong i bantukin na Khrihfabu chungah rianṭuantu thar caah Bawipa thla ka van cam khawh caah kai lawm. Khrihfabu cu na tlanhmi, thisen in tlanhmi, na khamhmi a si. A pum cu Paul nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu cu Khrih a pum a si. A lu cu Khrih hi a si ti bantukin pum chungah nge bantukin rian a ṭuanmi ministry cu ser a si le cu ministry chungah cun Bawipa hika rianṭuantu thar cu an van i peh bantukin na sinah thla ka van cam. Bawipa hi Khrihfabu hi zeidah a si ti kha pemhter chin dah law kan ṭuanmi hi a takin Bawipa rian a si. Pum chungah nge bantuk ka si ti kha len zumh awk tlak le fel tein a ṭuanmi an si nakhnga nangmah nih Bawipa Thiang Thlarau lamhruai dah law cawnpiak dah law cunglei i a rami Solomon fimnak na pekmi fimnak bantukin nangmah nih pe ko dah. David bantukin mino zong siseh ralṭha i ram le miphun caah ralṭha in biatak ah a dir ngam i phanrua bantukin David nun bantukin mino upa cung zongah tlung ko seh tiah thla ka cam. Solomon na pekmi fimnak cunglei zong a cungah tlung ko seh. Khrihfa upa zong zumh awk tlak te le fel te na ṭuanmi zumhnak kha ṭha te na theidan i fek te na dir ngammi Khrihfa upa sinak lai Khrihfabu upa sinak lai nangmah nih thluachuah pe law lamhruai law biatak chungah luhpi law cuticun amah bangin i Khrihfabu hi tampi thluachuah a kan phurhtertu sinak lai nangmah nih thluachuah pe ko tiah thla ka campiak. Nubu zong cu ṭhiamṭhiam in thluachuah kan na min in kan pek. A ṭuannak ah vision vision an neih bantukin a luhpitu vision chung le na kan timhpiakmi chungah Khrihfabu nih zeidah ai timh la ti a hngal in ṭha tein a pemh i cu chungah tampi nu rianṭuan hawi dah zong kha a luhpi khawh nakhnga ruahnak thiamnak cunglei a rami fimnak he thlarau fimnak he van pe law cucu na chuah van pe ko tiah thla ka cam. An nunnak ah Thiang Thlarau theitlai tlai ko seh. Cu theitlai nih tampi mi nun a ser lai bantukin siseh, hi Khrihfabu caah tham thei tampi an tlainak thawk in tampi kan nunnak ah a kan cawmtu an sinak tiang zong in Bawipa nangmah nih thluachuah pe dah law tukum chung zongah siseh an ṭuannak ah pumsa herhmi damnak le van pe ko hna law cuticun hruai thiamnak zongah siseh hruai thiamnak ah nangmah nih hruai thiam cem na si bantukin Jesuh Khrih van i phuang law cuticun lam hruai dah law Bawipa na Khrihfabu caah santlaimi an sinak lai dam bantukin a harmi ai ta chin lengmang tu an sinak lai ti bantukin a luang lengmangmi midang caah nunnak a lamkip in ṭhatnak zong a pe khotu rianṭuantu ṭha sinak lai Bawipa nuam te le si ṭhat ngai in ka ṭuan la ti ruah loin harnak zong hi a um pah tawn lai caah an intuar khawh nakhnga zumhnak lawng in a rak si lo kha an pehmi harsatnak zong kan i hrawm ti an pemh i nangmah ca harnak a tuar duhmi zong an si i cuticun rian a ṭuanmi na pum chung ah an sinak lai nangmah nih thluachuah pe dah la lam hruai ko hna tiah thla ka cam. Kai lawm tuk hi bantuk in an ca thla ka cam khawh ca kai lawm. Hi bia vialte na kut thiang kan chanh. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla cam Pa Pathian. Amen. Keimah nih kal hlah ti hlan ah nan kal. Si. Khakha nan mah nawl nan ka kal tak caah khakha nan buarmi si. Ka van dih rih lo. Khakha si. Si de selaw hmailei tu ah keimah nih pastor nih kal cang kan ti hlan lo ahcun nan kal ti la lo. Ka dih rih lo. Side selaw zeiti awk thla ka rak chim ti hna lo caah si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan Khrihfabu aiawh in kan Bawipa Jesuh Khrih min in Khrihfa upa rian ah kan luh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih Khrihfabu aiawh in kan Bawipa Jesuh Khrih min in mino rian ah kan luh hna. Kan Khrihfabu aiawh in kan Bawipa Jesuh Khrih nubu upa rian ah kan luh hna. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Hakha seh, kai lawm. Hallelujah. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Zarkhat chung zong rian a ṭuanmi kan rianṭuannak ah siseh, siangkaimi kan siangkainak zong siseh, kan umnak kip ah Bawipa nih damnak he lam a kan hruai i tuzing zong ah ani cheu khado zong dam le lawm tein a kan phahter lawng si loin hika hmunhma hi Khrihfabu zong ah hi ama thangṭhatṭinak caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing zong he keimah zong caan ka hmu ve caah hin hi Khrihfabu nan cungah kaa lawm i Pathian cung zongah kaa lawm ti kha van chim ta ka duh. Tunai kha rianṭuantu thar thlacam piaknak zong a si i hika Khrihfabu rianṭuantu ca zongah siseh, hika le kan tupa pumhung ca zong siseh thazaang lak ṭi usih ti ka duhmi cu vailamtahnak ti si lai. Khrihfami kan lamthluan cu pangpar phahmi lam si lo, hling le so in a khatmi lamthluan a si. Thisen in sialmi lam a si, vailamtah lampi a si, kutka bi a si, nunnak lam a si. Khrihfa cu Khrih zultu kan si, vailamtah put in Khrih zultu kan si. Vailamtahnak kan put lo ahcun. dih ko seh. Zapi tein kan dir hna lai. Teitu zumhnak, zumhnak cu zeitindah chim le langhter a si? Zumhnak cu zeitindah chim le langhter a si? Zumhnak ngei kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumhmi a si. Zumhnak hi zeitluk dah a herh? Ahohmanh nih zumhnak ngei loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha kan zumh awk a herh. Khuachia nih Pathian an zumhnak cu zeitindah a langhter a si? Pathian cu pakhat lawng a si ti nan zumh. A tak ko, khuachia zong nih cu cucu a zumh ve ko, an zumh ve ko i an ti caah thar in an therh. A nungmi Pathian zumhnak pinlei ah zeidah a herh rih? Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha kan zumh awk a herh. Zumhnak tel loin tuahmi cu zeidah a si? Sihmanhsehlaw a eimi kha a ei tikah lungawtawm in a ummi cu Pathian nih sual a phawt, zeicahtiah a tuahmi cu zumhnak thawngin a si lo. Cun thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi paoh cu sual a si. Zumhnak hi ho sin ah dah a rat? Nan sining te tu kha i hngalh u law Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio in nanmah le nanmah nan i ruah cio ning cu siseh. Zeicahtiah Pathian nih Khrih kha thihnak in a thawhter. Amah thawngin Pathian cu nan zumh i Pathian nih cun thihnak in a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumhnak le ruahchannak cu Pathian cungah a buhmi an si. Ka lawm kan ṭhu ti hna lai. Kan dihlak thlacam hna usih. Kan biakmi kan Pathian sunpar le ngannak vialte zungzal nangmah ta si ko seh. Na Cathiang chungah na ti bantukin chero cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Ka inn chungah rawl cu um seh. Ka hneksak tuang atu van innka cu kaan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kaan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh tuang ko tiah na ti bantukin tuchun caan zongah thawhlawm vialte na thluachuah vialte chungin cheu cheukhat cu nangmah ta a si bantukin na sinah lunglawm thanuam tein kan rak put ṭhan cang. Hi kan thawhlawm siseh kan chir cheukhat hi Bawipa nangmah nih na ram kauhnak caah kan hmanpiak law petu hna nunnak ah lawmhnak hnangamnak nun an ngeih chinchin i lawmhnak nun he peknak nun an pemh chin khawhnak ca ding zong an ca thla ka campiak hna. Kan thawhlawm vialte na sunparnak na ram kauhnak caah kan hmanpiak ko sawh. Hmuh lei nakin pek lei nak ah hin thluachuah um zia zong hi kan fianter ṭhan law tuchun caan i pe kho lomi zong nih kan pek khawhnak dingah thlarau lungthin kan on piak law kan ngandam hi nangmah thawng si i rian kan ṭuan khawh zong hi nangmah thawng si i kan ngeihmi vialte zong hi nangmah thluachuah a si zia hi a thar in kan fianter ṭhan ko suah tiah na sinah thla kan cam a si. Kan i lawm tuk hringhran. Na thluachuahnak hi na vel na zaangfahnak hi rel cawk lo a si. Cu chung tein kan rak putmi hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko sawh tiah na sin ah thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran sungpa lianngannak vialte cu a zungzal nangmah ta si ko seh. Na fa Jesuh min lawng thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Thank. Thla kan cam lai. Hallelujah, a kan dawtu kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun na sermi ni sunglawi ah hi vialte na fale hi mipum in siseh, online in siseh, nangmah thangṭhat dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuchun caan ah hin pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak, kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i tuchun caan ah hin kan phu kan tawk loin thlua na kan chuah, kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah hallelujah Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuchun ah hin na ke hram ah kan ra, Khrihfabu na ke hram ah kan ra, nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi zeimawzat an um. Bawipa, nangmah nih umpi hram ko hna. An zawtfahnak le an intuarnak chungin na aw an theih khawh nakhnga, na hmai an in hmuh khawh nakhnga, an zawtfahnak le an intuarnak vialte hi nangmah an in tawnnak a si i Bawipa kan Pathian, cuticun taksa damnak, thlarau thinlung damnak an hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah kan ram caah thla kan cam, kan Kawlram hi Bawipa kan Pathian a zual hma chin lengmang. Ralkap hna nih Bawipa anmah ṭhutdan a feh khawh nakhnga tiah Bawipa khuachung ah bom thlak in tarnu tarpa hna zong thah in fapawi hna le ngakchia hna zong Bawipa bom thlak in thah in cuticun Bawipa minung thinlung keng ti loin rian an ṭuan i khua an sa. Maw kan Pathian Bawipa, ramchung ah Bawipa, tlangcung hriamtlai vialte, PDF vialte nih ramchung pumpuluk in an tho i Bawipa kan Pathian dothlennak an tuah, Bawipa ralkap uknak, Bawipa thlak in federal democracy in Bawipa kan Pathian kan ram chungah Bawipa thlennak tuah dingah an nunnak an pek cuahmah mi a si. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin kan zangfah hram ko, kan ram a hrum ainak vialte kan theihpiak hram ko. Ramchung Bawipa tarnu tarpa, ramchung mi vialte an hrum ainak le Bawipa an ṭah hramnak vialte, an retheihnak le an lungretheihnak, an harsatnak vialte kan theihpiak hram ko. A rauh hlan ah Bawipa federal democracy ram kan hmuh ṭhan khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa tlangcung hriamtlai vialte Bawipa kan Pathian hi bantukin caan ṭha i lak in lungrual tein an ṭang i Bawipa teinak an hmuh khawh nakhnga zong dirpi hram ko hna. Kan Chin miphun zong mi tlawmte kan si. Bawipa phu hnih le phu thum ah Bawipa ai ṭhenmi si loin hmunkhat te an dir i Chinland government chungah hmunkhat tein an dir i Bawipa kan Pathian Mizoram cozah bawmnak in Chin National Council an dirmi zongah lungrual tein an i fon an i fun i cuticun Bawipa kan Pathian lungrual tein teinak an hmuh i Bawipa dawtnak in an khah khawh nakhnga kan ram chungah, kan Chin ram chungah, kan Kawlram pumpi chungah Bawipa teinak kan pe law federal democracy kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, America ram pumpi ca zongah thla kan cam. Kan president siseh, kan vice president siseh, cabinet vialte thluachuah pe hna law Congress ah Bawipa kan Pathian na thil ti khawhnak langter hram ko. Maw kan Pathian Bawipa, president in kan Pathian Bawipa cabinet vialte America ram ca vision an ngeimi vialte hi ram chungmi caah harnak si loin vawleicung mi caah harnak si loin Bawipa ram chungmi daihnak phortu le ṭhanchonak phortu an si i ram cungah Bawipa rualremnak chuahpitu an si i ram chungmi Bawipa hnangamtertu an si khawh nakhnga thlua chuah hna law Bawipa kan Pathian vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si khawh tiang nangmah nih dirpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kokek harnak in Bawipa kan kham law kan ralpa miṭhalo pa terrorist kut in kan himter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, America ram chungah Bawipa Thiang Thlarau ṭhangnak in khahter law daihnak in khahter hram ko tiah kan in sawm. Bawipa, America ram chung mi Chin miphun vialte siseh, Bawipa hi Grand Rapids chung mi Chin miphun vialte mino vialte zong hi thlua chuah hna law Bawipa kan Pathian America rampi ṭhangtu an chuah khawh nakhnga doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah i America ram ṭhangtu evangelist tam. tampi an i chuah khawh nakhnga Bawipa Chin miphun vialte thlua kan chuah hram ko. Leice in Bawipa Grand Rapids khua chung ah khua sami hi Khrihfabu chung ummi kan mino vialte Bawipa nangmah nih dirpi hram ko hna. Fimnak in khahter hna law, hngalhthiamnak in khahter hna law, Bawipa nangmah ṭihzahnak in khahter hna law, nu le pa hmaihngaltertu le miphun hmaihngaltertu an si i Bawipa America ram caah thlennak chuahpitu America ram caah hmanrua ṭha an si i cuticun hruaitu ṭha tampi an i chuah khawh nakhnga kan fale vialte zong thlua kan chuahpiak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah hin na ke hram ah kan ra. Hi Khrihfabu hi na dawt i thlua na chuahmi a si. Bawipa kan Pathian pastor ṭha na pek hna. Bawipa kan Pathian biakinn ṭha hmunhma ṭha na pek hna. Khrihfabu vialte lunglawm tein lungrual tein nihin ni tiang na umpi hna caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian rianṭuantu thiami vialte zong hi kan Pathian Bawipa anmah fimnak aa bochan i a ṭuanmi si loin Bawipa kan Pathian phu khat le phu hnih dirmi si loin Bawipa lungrual tein an dir i Khrihfabu caah Bawipa kan Pathian thilrit si loin Khrihfabu thluachuahnak phortu an si i daihnak rualremnak phortu an si i ṭhanghnak phortu an si khawh nakhnga rianṭuantu vialte zong thlua chuah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin na ke hram ah kan ra, na fapa hmang in na bia kan thlah piak hram ko. Tuchun ah kan in pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah, chungkhar caah, Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thlua kan chuah piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kei le bang cu a per bak an rak per cu hlan ah cun Jackie Chiang bantuk in khi um hlan ah khin khi ka khin ka ra le phung tiah Jack Lee bantuk ka rak per. Le a kan pastor pa a per le an ti le a sual ning hi an rak ka hmuh an cel lo. Asinain ka van ra le hi bantuk hlei pei nan tuah ho cu ti rua ka per ka rak ti. Jack Lee bantuk ka rak per ve ko. Le tu ji an per hna ca niam tuk. Ka ca ka a mawh lo. Zei van poi lo. Cute selaw kan i lawm, van chim ta lo, aw ka ṭha lo mi um caah kan chat chairman nih a chim nain din cu Pathian nih khuaruahhar in hika Khrihfabu chungah CBC USA nih kan i ngeihmi kan pa cem a simi GN Tha a van kan tawng kho. Cun thawngṭha bia nih chun ah a chim rih lai. Second program ah hika youth pastor pehtlai thluachuah zong a pek rih lai caah thlacamnak a ropui tukmi ni le caan a van kan pek khawh caah kan van i lawm tuk. Kan ruah lo lengpi dah ai manh la lo le sawm theng zong khi a hau hnga maw tiin ka ruah le ruah lo pi ah ka van chim ko le vei ah kal ding mi kha ai len sual le pakhat a daih mi kha ruah lo pi ah a van kan tenh mi a si le thluachuah kan co tuk. Hika zong ah youth pa caah sa zong thluachuah co tuk GN dai telpi mi thlacamnak tuah piak mi cu a ropui tuk i kan van i lawm tuk i GN siseh an nu cung zong ah kan i lawm tuk deh ko David nu zong a van zulh le a tlamtling tuk mah lawng te khual tlawn cu harpa le nupi le te nih a van zulh le kan van i lawm tuk timi kan chim ka van duh le Pathian nih thluachuah pek le a chim bantuk in kum li chung a van lut cang in kan GN zong rauh hlan ah avai ah July thla thimnak cu um ṭhan te lai i Pathian nih umpi le kum li chung zong damnak a pek a rianṭuannak zong hlawhtling cun ni tiang zong ah amah kha dah si loin Pathian nih ka zoh ve mi ah rianṭuan mi ah cun ka upat mi zohchun awk tlak mi kan pa pakhat cu a si. A thinhan zong ka hmu bal ve lo le a thin thi bai ah a han zong ah a hang lo in um le tiphun in um mi si a dem le ngakchia le upa sin zong um kho peng mi ai capo mi se le a nuam tuk u David pa sin um cu uah ti mi nei ve lo ai uah hrimhrim ai uah lo le uar rom tuk le cu si caah si le a pian zong piang thar vei ah pianthar lo zongah uah timi a nei lo tuk la nih cu pianthar hlan in a rak piangthar ko ti phun in a um cang le ka zong ka van chim chih ka van duh ṭhan le adih he Pathian nih thluachuah pek le Bawipa nih nihin tiang zong lam a hruai innchungkhar a rianṭuannak zong a hlawhtling i Pathian nih umpi kan van i lawm thla kan campiak lengmang mi kan GNC bantukin nihin ah i bantukin a van tenh i kan van i lawm tuk. Bawipa nih pa nih nihin tiang zongah siseh a tang rihmi zongah van bang rih selaw hika mun te zongah kan biakinn ah nihin chun zongah caan a van bang khawh le a caan kha a van dih deng cang le a ṭam kha van ban lo awk cu ṭha hrimhrim lo tiah ka ruah le nihin zongah hi bantukin pulpit ah thawngṭha van kan chim khawhmi hi kan van i lawm tuk. 124 hrawng kan um le GN nih tawn i thawngṭha chim timi har tuk i cu bantuk in van tet te hna cu a olmi si lo. Cu si caah thluachuah kan co tuk timi te kha chim ka van duh i ka van i lawm tuk. Anih cu Pathian thawng in siseh ka u bantuk zong ka ruah i zei paoh in ngam taktak in ummi kan si ve. Amah zong nih a ka dawt ngai ve mi ka si ve caah hin kai lawm ngaingai. Amah ṭuantu zong in zei paoh ah siseh ti kha chim ka van duhmi cu si. Cu lawng si lo kal hika lei ah ZBC lei zong kan pa simi Reverend Dr. Peter zong ka van phuh le caan a kan hman piak ka van chim ṭhan la kan van i lawm tuk. Bawipa nih rem kan ti selaw hmailei ah hika te zong ah caan na van kan hman piak ṭhan te lai i tutan cu zeiti awk ṭha timi kha chim ka van duh i kan van i lawm tuk. Thla na kan cam piak cungah Sia David zong kan van i lawm. Ni chun zong i bantuk in pastor tha kan van pali ta kan van um kho zanlei zong ah kan hrawng mi an um te lai caah kan van i lawm tuk timi kha chim ka van duh ṭhan mi cu si. Si de selaw kan i lawmnak chim ah cun sau tuk lai caah cu vial cu van si ko selaw tharin lunglawmhnak he kut beng buin sawm dah usih. Voikhat ah McDonald nan theih dihmi si ṭhu in pakhat pa nih coffee le McDonald ai cah i vanchiat ah a din ah khan a ṭang ai toih sual. I a sa tuk i McDonald kha nan coffee a sa tuk tiah taza cuai hna. Cu phun in nan remh a hau. Ai sain lo tuk amah te ai toih sual mi bak kha. Ti lai tu kha ve ah. Si keimah khua ka van cuanh deuh bia si le nan lau pa la pakhat man kai khong lo. Sim ka duh. Si ahcun ah hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak hika hmun in Bawi Khrih min an kut kan tlaih hna. Bawipa chuan ah kan pe ko hna seh. A sunglawi tuk lunglawmhnak tawi tein aa biahmaiṭhi van chim ta ka duh ve ko. Atu na an van chim lengmang bantukin Pathian nih a ka zaangfah i a vel thawngin ka tlin ka tlak lo buin rian a ka khinh i kum li dengmang ka ṭuan. Kan umnak hi Indianapolis ai naih te i nan sin i hon hi ka rak ruat tawn ko. Ka dih hlan hrimhrim mah hika hin ka naupa a rianṭuannak te zong si kan ka khuami zong nan um hawikom zong nan tamnak a si ti kha ka ruat i caan ai rel rel rem theng kho bal lo tikah tukum hi first priority a pakhatnak ah kai mal kan tlawng te hna lai ti kha ka ruat. Cuti ka van ruah dung dang ahcun a van ka chon i ka caan kha a van i thleng nawng mi nih khan a van remh chun tikah khan nan sia caan hmang kho ding in ka van hmuh tikah hin kai lawm tuk ti kha van chim ka duh hmasa. Nan pastor pa hi Thlantlang ah kan ngakchiat lio te ah a pa Pu Thla Ceu, a naupa Pu Van Ling innpa te kan rak si. Ṭha te a rak i theimi kan si. Pastor rian a ṭuan ti ka van theih i a voi khatnak i aho fa dah na si ti ka hal tikah ka thinlung ah khin direct khin a khi tlaihchannak dawtnak zong ka nei. Cun a hlei in nan pastor pa cu va chim rih ko ning law thazaang pek a thiam. Ruahlopi khin text a van ka kuat tawn i zeihmanh na lung na thei la ci kan in dirpi thla kan in campi a ka ti tawn. Cu bantuk a thli te minung thazaang i pek hi kan nunnak ah kan rak herh taktak mi a si. Thazaang a ka petu a si ti zong kha van chim ka duh. Cun tuchun ah hin keimah pumpak kong in van chim ta ning law Sopum khua ka rak chuak. Thlantlang ka pa nih kan note a rak kan ṭhialpi i Thlantlang ka ngakchiat lio tein ka hawikom ṭha taktak a simi Pu Sang Ling chikate na umnak kan van ka dir piak ta ko lo Pu Sang Ling kha okha khi khi si le hihi kan no te ai dawm mi ai kom mi kan si. Malaysia saupi a tang voikhat kan van i chawn i kha US na phak ahcun America ko um ve hi na phak te rak ka chim te ka ti. Atu nai zong kan van i chat le hika te kan van hmu ṭhan i kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tuchun ah khan kan chairman nih khan a van chim tikah khan David nu kong kha van chim ngai le at nungak lio rak ur fal sela te ka ruah. David nu zong na chim pa tak cu le cucaah cun kuam ah hin cun an i met pah ko ti fiang. Kan tampi kai lawm pakhar zong ka hin bia chairman han van tuan i dawtu lawng te nan si. Atu chun nan sin te kan hong phak tikah hin khi mah inn tlun bantukin te kan hong um tikah khin mirang pawl i we feel at home an timi bantuk khin ka thinlung um le nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Atu bantuk a sunglawi tukmi mino pastor nan lakmi zong thlacamnak nan te hna sawm duhnak thinlung an petu hna Pathian cungah le a ka sawmtu nan pastor le Khrihfa upa nan dihlak cungah lunglawmnak nganpi ka nei ti kha van chim ta ka duh. Cun pakhat te van tenh ta rih ko ning law nan theih bantuk atu hi kan ram kan miphun tu zongah thlacamtu nih van cam bantuk kha si. Lungrethei taktak kan si. A hlei in kan nih CBCUSA nih hin hriamnam hna va ṭualmal kha a si lo ti kan ruah caah khan keimah GS ka chuah bak ah khan kan nih cu humanitarian bawmhnak lei tu hi kan hmaithlak deuh awk a si tiah kan ruah i dothlennak kan i telnak a tam bik cu harnak a tongmi bawmh kha si. Atu ral an do. Ai hliam in tam tuk atu. An i hliam tuk i emergency in hehchet tiah tangka zong an kan hal i kan kuat hna i tuchun ah hin hika Khrihfabu zong nan thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan a si ahcun timi pakhat te request tuah kan duhmi hna si. Cucu nan cha chairman sinah khin brochure te ka chiah i kutke bulmi hna atu hliam a tuarmi hna pawl caah khan kha tangka kha kal ding si nan ti khawh ahcun kan i kutke tling tein kan cawl kan caang hna i khika khin hliamhma tuarmi hna ka tlun lio ah minung 40 Aizawl ah ka va hmuh hna i mino tete an si. An min ka van hal hna, an khua ka van hal hna i ka celh lo i bia zong ka chim kho lo. Zeicahtiah An ral tuknak in mine an i lamh, bomb an i lamh, an kah hna tikah a fah daihnak zong um lo, a ṭemnak zong um lo i motorcycle i kemh tiang an kalpi mi hna mitthlam ah cuang. Cucu atu an karh chin lengmang i cu hna caah cun prosthetic program tiah kan ti. Hika han cate ka chiah le na kan copy puku hrawng kan tuah zel in kuatnak te zong kan ti nan min te le nan vei te kha van ṭial te law van kan kua law keimah zong dam te ma cun February thla ding chikkhat te Aizawl le ka va tlung ta lai i anmah he zong ai tong ding kan si. Cu program te ah cun tel duhmi paoh ri ka tel cio law ti kha hika hmun te hin Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Tuchun ah hin ti thawngṭha ka chim hnga ti khi a ka hei ruat i ka thinlung ummi khi hei chim thluahmah ko i a donghnak ah ka bia van fun te seh ti ka duhmi Baibal ca kai thimmi cu Johan thawngṭha dal 33nak caang 30 le caang 4 caang nga te kha si. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Comment mu, nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hna lai tiah a ti. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah pakhat te van rel chap ka duhmi cu Johan thawngṭha dal eh Johan kuat khatnak dal li caang 20nak kha si. Ahohmanh nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian a daw kho lai lo. A bia thar in kan Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mifim mi hna nih hin bia an chim tawn. Cucun ca zong an ṭial tawn i ka ngakchiat lio te ah hin Laimi nih kan i bochan takmi kan Bible ca zong a kan lehpiaktu kan pa Stephen pa kan ti Reverend Dr. David Van Bik nih hin bia a rak chim. A chimmi cu khuaruahhar timi hi a ti. A khuaruahharmi ca lawng ah a si. A khuaruahhar lomi caah cun khuaruahhar si lo a ti. Tahchunhnak ah vanlawng hi Laimi caah cun khuaruahhar tuk a si. Ka ngakchiat lo so pum khuan vanlawng a hung zuan bak ahcun a kalnak nih bak hi kan zoh i e kan ti aho dah mong hnga kan ti khuaruahhar taktak a si. Sihmanhsehlaw a sertu vanlawng a sertu caah khuaruahhar si lo. A chung thilri vialte a theitu um. Cucu minung a si ve ko le minung cio cio ah khan cuti cun a um ti kha. Cucu pakhatnak ah van langhter ta ka duh. A pahnihnak ah fiang te i hngalh ahcun vawlei cu a ṭuh um lo an ti. A ṭuh kan timi a ṭuh um lo. Zeicahtiah kaan tahchunh hi pangpar hi a ṭuh maw sit tiah kan i ti lengmang. Sihmanhsehlaw rose pangpar hi phun hnih in a um. Phun khat cu a ci kan tuh i kan ci nih a keu i organic mu in a hung ṭhangmi a par um ve i sihmanhsehlaw a dang pakhat cu plastic in an tuahmi si. Plastic rose pangpar a si ve ko. Pakhat kha kan min a sit kan ti a ṭuh kan ti nain fiang te hngalh khawh ahcun fiang te cuanh thiam ahcun vawlei cungah hin a ṭuh um lo. Voikhat ah Valentine Day ah hin kan hawipa pakhat nih an nu kha rose pangpar a ṭuh ca pek. Dawh tak mi pek. An nu bak ka ti hna tuk i pangpar la ka cheh. Na ka dawtnak hi a ṭuh ma si? Zeiruang dah sit na ka pek lo ti kha si. A ti ve mi cu a sit na timi cu ni hnih lawng a khan. Ni hnih ah uai dih. Zeitluk hmanh in ti toih law ti hi kan pek mi cu hi zo hi a khan taktak mi sau tak a nguh mi si hi ti kha si ve. An ruah ning kha ai khat lo. Khua ka hei ruat tawn i atu nai khuaruahhar timi kha mu keimah pumpak hna cun ka khuaruahhar mi tete thil mi tete ka si. David nu hna hi thlai cam tawn lak zitin ni cam awk hngalh cawk hngak ti ka khuaruahhar ko. Thla kan cam la ka ti le nang hi tawi nawn te fiang nawn te tling te cam na thiam ah ka ti. Oh, na cammi ka ngaih lengmang le Bawipa tam tuk. Bawipa na ti peng mi hi zuk na sala tlawm ve ko la kei ti le. Ne cam. Khuaruahhar Donald Trump he ka khuaruahhar ko kei cu. Atu June thla khin kum 80 tling la cu mu. A tar cang, a rum tuk cang, a pa chan rum taktak mi si. Zei khi me vawlei cung a huam ding hnga ka ti mu. Keimah ka kum cu kan chim hna la lo. Keimah hmanh nih ka huam lomi thil tam tuk cu cang mu. Lungretheih tuk te hna ka huam ti lo. Hi kum 80 si cangmi nih zeitluk in dah vawlei cung hi tluk in thil a hei duh rih, a hei huam rih, a hei ka duh rih ti ka tuh. America zong cu phun he ti. Nan theih bantukin Putin te hna mu. Russia ram a rum tuk ko. Rei-rong dah Russia Empire ka tuah ṭhan lai ti Ukraine ai fei ti ṭhan rih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nunnak ah hin khuaruahhar a simi thil tampi a um. Khrihfabu ah hin ka khuaruahharmi thil tam tuk um. Tahchunhnak ah ahohmanh pumpak le vei khat si lo tein chat chairman ṭuan hna huammi ka khuaruah bak har. Lahkhah pek zong um lo. Pastor te hei dir kap peng. Innchungkhur khar ca peng. An kan vai cu ri ke ti. Ka khuaruahhar ka cutnak khuaruahhar deuhmi cu Laimi kan i cuhmi thil an hme tuk. Khrihfabu kan i ṭhennak kong ka hei tuak. Atu lio kan dirhmun ka ruah ṭhan tikah hin cun ka khuaruahhar deuh rihmi cu atu lio kan ral dawk ning kong a si. Van ruat hmanh u. Pathian thim miphun kan i ti cu. Centenary puai a tuahmi miphun dawh kan si tu. Kanmah unau thisen ai khatmi chungah i rem lonak, i dohnak, kan biakmi Pathian le dawtnak Pathian. Cucu ka ruat tikah hin ka khuaruah a har. Zeitindah vawlei hi si hnga aw a dongh ngai khawh ka ruahmi keimah le keimah kai hnemhnak cu Faro thinlung a hahtertu kha Pathian a si. Kan holh ṭhan lai. Faro kha Israel miphun hna kha tluk i harnak an tuah kha Bawipa nih a lung a hahter. Bible ca fiang tein a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan Faro thinlung a hahternak a ruang cu amah a ṭhawnnak lianhngannak kha langhter a duh caah ti kha a donghnak cu si. Hiti kan i ṭhen, hiti ral kan doh, kan thi kan lo cuahmah hna hi Bawipa nih cawnpiak kan duh um hnga maw? Bawipa nih hin a miphun a thimmi miphun hi zei hi dah kan theih rih lomi hmailei ah hin a kan chimh duhmi a lianhngan sunparnak a langhnak deuh hnga maw ti khi a donghnak keimah keimah kai hngerhnak cu si. Unau hna, tuchun ah hin cu bantuk dirhmun i kan dir cuahmah lio ah hin i check hna usih ti ka duh. Pathian ka dawt ti ka piangthar maw ti ṭung i kan mit ka kan hmai ka ummi kan u kan nau simi hmanh kan dawt khawh ṭung hna lo ahcun Bible chan cun lih chim bak nan si ti sung lih bak si ti kan nunnak ah hin cucu pumpak in khua a ka ruahter ngai ngaimi a si. Laimi nih hin kan i palh ko dawng hlah aw ti ka ruahmi pakhat te van langhter ṭhan ning law cu zeidah si tiah cun TABC Bible civui lio ah hin pastor pakhat rak piangthar. A piangthar i Baptist nih hin kan phuah lai ti rak si. Reverend Johnny Tlangnawl tleicia. Phuah ding bak khan ceih. Zeicahtiah holh theih lo te hna a dangdang maw? Anih cu a pulpit cu ka si ko na dawh lo si phundang ruat hlah u law pap maw na nu chu ti bantuk pawl kan hmanmi nak hin hallelujah cu ṭha deuh si ti le phungchim an thiah. Phungchim an thiah i a tlangpi a tarmi cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti bak si ko. Rit te thi bak kan si kan daih ning hi maw pul van khat te cun kan ṭhu. Tu chun i thawngṭha ka chim dingmi cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti kha si. E ai phuak cang lai. A lung a dong cang. An ti tuk cang le a celh ti lo le pastor in resign phuah ai tim ti a rak ruah. Bible ca a relmi cu lamkaltu 17 khan 17 24 in 25 kha a rel. A rel i kha Bible ca le chimmi cu minung nih hin zeihmanh Pathian ca kan tuah piak khomi um lo. Pathian nih a kan herh lo ti kha chim. Pathian ca rian ka ṭuan ka timi he Pathian ca ka ṭuanmi si lo ti kha chim. Keimah rian a si ti kha chim. A fiang tuk. Bawipa na ka khinmi rian a si, a ka dawt ca rian a ka hrawmmi si ti kha a chim tikah a donghnak ah cun kan thinlung ah khan tampi khua kan ruahter. Pathian nih a kan herh ti kan ruah tikah hin Khrihfa upa hna maw kan ṭuan maw asiloah pakhat khat rian khinh kan si tikah khin Bawipa caah ka ṭuan kan timi hi a si lo ti kha a rak chim tikah cucu tuchun tiang kan nunnak ah hin ka philh khawh lomi a si. Bawipa caah ka ṭuan ti kan ruah ahcun kan mithmai a hngal. Sihmanhsehlaw keimah rian a si. Bawipa nih a ka khinhmi rian hi a ka dawt caah a si ti i kan i fian a si ahcun Kolos a ngan pathum a hme 23 24 zei thil hmanh hi lunglawm tein thinlung tak tein nan ṭuanmi an hmuhpiaktu hna kha Pathian a si ti kha khakha thinlung khan ṭuan khawh a si ti khi hi Johnny Tlangnawl nih a rak chimmi bia hin kan nunnak ah hin kai serman tawnmi cu a si. Nawlbia thar kan pek hna. A ti tikah hin a biapi bik nawlbia cu Pathian dawt. Matthai 22 30 si 30 kua kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian hi na thinlung dihlak na dawt lai. A changtu cu love your neighbors as yourself. Na innpa kha nangmah lila bantuk na dawt lai ti kha a si. Le cucu a pakhatnak ah tuchun ah hin kan miphun Khrihfabu zong challenge kan duhmi kha cu si. Tuchun ah hin Centenary puai a tuah cangmi miphun kan si. Ram thumnak kan phak ah hin tinge kan pian rua tiah ka ruah hi. Tinge pian timi hi kawl thei lomi nih cun nan lung a fiang tuk lai lo kan fale kan naule nih hin. Tinge pian timi cu upat hnu i te ngakchia thinlung neih ṭhan khi si. Keimah hi tunge ka pian sual lai ti ka phang le kan nu hi ka nawl kha tar hnu i tinge pian i nungak no te hna va chawnh te pawl he zoh chia tuk ah hi kai pian cia la ka ti. Tinge pian timi cu thinlung no ṭhan Halkha siang ka rak kai i kan pa Reverend sorry Reverend Reverend Sang Ruak ka ti ah khan cu Hrang Nawl tleicia Hrang Nawl upa nan theih lai. Kan miphun ah Kawlram cozah a doh hmasat cemtu Hrang Nawl sinah kum khat te siang ka rak kai tangriat lio ah hin. Hrang Nawl a pa cu Reverend Van Lo a si i tingi rak pian ka hmuh bak. Zeitindah pian ti ahcun a tunu atu i DC ummi vancung thong nupi pensung mu ṭial nawn fanu he khin a si. Zeithlan ni cu ti ahcun inn ah khan tar ding hmanthlak an i cu. Cu tar cu mu kum som si kum som si tingi a pian ko. Voikhat cu Hrang Nawl nih khan zingka te au i ka pa Tar thiam hi fim a si ti kha rak cawnpiak. Hi hnu rian in fial tikah i ot tuk ti hlah. Kei cu ka upa cang na ti hna lai. Kan no lio ah kan ṭhawn lio ah mawngri vialte kan ṭhiam dih cang. Vanzang tlang vialte khual kan rak tlawng dih i Khrihfa thawngṭha kan rak chim cang. Atu cu a theipar kan fa um cang i kei cu thawngṭha chim ka fial ti hlah na ti hna lai pakhatnak. A pahnihnak ah he tangka 50 kan ṭhet. Zeihmanh nai cawk lo, arti lawng nai cawk la, eidin lawng nai cawk la. A cawn piak step by step in. Thluachuah pek in fial vialte sia cu na pek hna la. thluachuah pe khotu ah Pathian nih nun saunak an pek a ti. Ka philh lo tarzi thiam mi fim a si. Cucu ka nunnak ka cawn ve la ka ti le tu he ka upa deuh deuh ka no deuh deuh ka ka har ngaingai mi si. Zeicah dek kan thinlung dah theih ko zongah khin kan nunnak ah hin kan tuah khawh lomi thil. Zei ruang ah dah Laimi hi tinge pian Khrihfa kan si rua tiah ka ruahnak cu America kan phan he chite crusade kan tuah peng mu. An kan crusade zong ka hei ngaih te ka khe kha bantuk ai chawnpiak ning kan si ti maw ti ka ruat. Paul nih nan nih cu rawl hak ei nan cu cang. Cawhnuk lawng a ding ning nan si ti lo. Nutling patling. Dawtnak thinlung he biatak kha chim u law. A lu a simi Khrih le hin a lam kip in ṭhang u tiah Efesa sinah a rak kuat. Delhi cang hlei nga ka hei ruat tikah hin kan miphun hi tinge kan pian sual hlah maw ti hi tuchun ah hin chim ka duh fawn. Zei ruangah tiah James a ngan pakhat a hme 20 le fiang te kan hmuhmi cu a bia hi ka theih ahcun a za ko tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. A tuah tu in tuah u ti Bawipa i biachuahnak kan pek piak ko seh. Zei ruangah tiah kan theihmi ka tuak lengmang i a tam tuk cang. Ngaih ding le chim ding hi pastor kan ca zong a har tuk cang. Kan hawipa pakhat nih mithi tam tuk le mithi nih phungchim ding ka thei ti lo le atu cu mithi ka kal han thi cu thi si ko ka ti cang hna ti. Ka hei chim duhmi cu tuchun ah hin u le nau hna kanmah le kanmah ai thlengmi tinge a pianmi Khrihfa kan si lo ding hi a biapi ngaingai ti hi nan sinah van chim ka duhmi a si. Kan nunnak ah hin i check lengmang a hau. Pathian nih hin nan thil tuah ning le ka thil tuah ning ai khat lo. Nan khuaruah ning le ka ruah ning ai khat lo ti kha Isaiah 55 8 9 kan hmuh fiang te. A chim ṭhanmi cu thil ṭha kan tuah nan timi hmanh hi a ti. A ṭha bik hmanh hi puan si tlek tuk hmanh si lo ti. Cucu kan nunnak i keimah le keimah a ka ṭhang lengmang mi si. Lunghmui ngai hin phung hna ka hei chim ve. Bawipa nih hihi thil ṭha ka tuah ka timi hi Bawipa lungtlin ning si sual lo sual hnga maw ti khi a ka ruahter cang. Voi tampi cu minung kan si kan i thangṭhat, kan ṭhatnak kan i chim. Sihmanhsehlaw Bawipa ruah ning a si lo sual ahcun ti hi tuchun ah hin nan sinah chim ka duh. Dawtnak kong hi phungchim poah cu chim peng a si. Ka nunnak ah hin kai chek i ka ngaihthiam khawh lomi an um sual maw? America ah a lar cemmi Charlie Kirk a thih tikah nan theih dihmi kha si. A nupi nih khua hei ruah lengmang i e zei kan tuah ti an hngal lo ka pa an sualnak ngaithiam hna ti kha a thinlung a hung chuah tikah a mitthli he a vapa thattu that man the young man I forgive him tiah a ti tikah minung thong 70 hrawng an mitthli tla. Le nunnak ah hin ngaihthiam khawh lomi te hna hi phundang interpret va ka tuah piak hlah u law kan ral tuk nak ka ruat tawn cu maw atu ning te ral kan tuk peng a si si ahcun kan miphun kan identity tlau te lai. Zeidah si kan identity? Khrihfa kan si. Kha Khrihfa kan sinak kha khoidah meithal ka lak lai, khoidah mi ka thah lai tiah kan fale nih generation thar nih an i ṭhenpi ahcun khoika dah Bible ca thar cawnpiaknak um te lai ti hi tuchun keimah le keimah zong ka ruat i ka ṭih cemmi cu Pathian thimmi miphun ai timi hna nih ral kan doh tikah cu kan miphun sinak vailamtah le Chin kan Chin Laimi ai ṭhen kho lo kan timi Khrihfa le kan miphun ai ṭheo kho lo kan timi vialte hi khoidah a um te hnga ti khi ka thinlung a ummi. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Matthai 25 ah khan thong ka tlak lio nan ka zoh. Hnipuan fenh ka neih lo lio ah nan ka pek. Tampi a chim. Mi cungah nan tuahmi vialte hi ka cungah nan tuahmi si ti Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Tu chun ah hin kan minung hawi sin kan tuahmi paohpaoh hi Bawipa sinah kan tuahmi si ti hi chim. Atu nai ah ka chimmi mu. Ke tu tuahnak ding ah hin an tuah hna i thlaruk hrawng a rau, an i rem ti lo, a tet deuh a fei te thlen a hau, an kal ṭhan. Tuah lengmang si. Dr. Saron nih atu le tuah ka chom. Zei kan ti hnga hi zawn kan bawm ko ti. Tu chun ah hin dollar fang hra te maw, 50 te maw, 100 te kan tuahmi hna hi Bawi Jesuh Khrih nih cun ti hrai khan nan ti kha maw? Ka cung in nan tuahmi tiah a timi direct in Pathian hi kan tuahpiak dingmi um lo. Tuan ka chim bantuk kan Pathian a kan herh lo tu chun ah hin. A neihmi hi a chim chim van chim ahcun tampi um. Vawlei chung ummi mansung vialte, sui le ngun vialte amah ta si dih. Ramlak ummi saram vialte amah ta si dih. Arzuatnak ka va kal i ka chimmi cu Laitlang hi Eden dum ah kan ser ṭhan lai tiah kan pa chun mang an manh nain ai rawk dih cang. Pathian nih atu i nan umnak Missouri, Arkansas pawl hi Laimi a kan pekmi si tiah ka ruah. Eden dum ah kan ser hna lai. Kei ti mu. Ram do, ram do, Pathian pekmi si. Kei chim duhmi cu tuchun ah hin Pathian hi a kan herhmi Pathian a si lo. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih cun a min sunparnak ding le amah nih a duhmi thil a tlamtlinnak ding ah hin hmanmi kan si tu hi a sunglawi tuk ti hi van langhter ka duhmi a si. Laimi hi pianthar ngai tuk a piangthar lomi kan si ka ti. A sullam van i let. A piangthar ngai tuk a piangthar lomi kan si. Cucu fiang tein a lang bakmi si. Kan nunnak kan lang kho lo. Matthai ngan pasarih hme 21 ah kan hmuhmi cu Bawipa, Bawipa tiah ka timi paoh vancung pennak an lut lai lo ti. Bawipa ti au len i kut thlirh len hi vancung kainak si lo. Sihmanhsehlaw zeiti ka pa duhnak a tuahmi. Tuchun ah hin Pathian duhnak in khua kan ruat maw? Pathian duhnak in kan cawl kan cang maw? Pathian duhnak in decision kan chiah tikah hin Bawipa duhning a si maw si lo ti kan ruat maw ti hi nan sinah hin van langhter ka duhmi a si. A har cemmi cu golden keys an ti. Sui cianchet. Methai pasarih ku 12 nak ah mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha va tuah ti si. Laitlang ka tlun lio ah hin Thantlang kong ka chim. Thantlang khua hi ral van i tei selaw luh ṭhannak ding ah hin kan lut ngam lai maw? Kei cu kan lut ngam lai ka zum lo ka ti. Zeicahtiah innhmun lema paruk ai cuhmi tazai cuai Zeitik ah dah kha ka kawi na inn hmun te ma kan en sual sorry se tiah kan i ti bal. Tampi chim ding um. Cucaah cun vawlei hi zeihmanh a si lo hi a hmun mi vawlei zong a si lo. Caan tawite kan vawlei chung kan nun chungah hin vawlei pi co hmanh ah dawtnak kan nei lo san a tlai lo ti hi kan i fian i mi nih ka cungah tuah hna seh ti tuah duhnak thinlung kan neih tik lawng kan lut la. Cucu pastor pa zong thawng van ṭha van chim ne kula. Zisa tem te motel khin. Pastor pa pakhat nih na chimmi a ṭha ngai asinain zeiti a ngah lo ti. Ziah ka ti. Kan hakkau tuk cang. Hakkauhnak, duhfahnak nih luat loin a kan ṭemṭawn a si si ahcun cucu midang cungah thil ṭha tuahnak ding har ngaingai. Paul nih Korin kuat khatnak dal hlei kua fiang dal kua cang hlei kua kan chimmi cu Kei cu miluat ka si ti cu. Aho sal hmanh ah ka tang lo ti. Cucaah cun midang zong hi Bawi Khrih sinah kalpi khawhnak ding a si ahcun anmah bantukin an si dingah kai khumh ve i an nun kai hrawm i ka duh cemmi chimmi cu zumhnak a dermi hna sin ka um ahcun a der bantuk in kai umter ti. Kannih cu kan pianthar tikah a piangthar deuh lomi thlarau mi fa kan si ti phun i thil kan ruahmi te hna ka hei ruah. Atu ka chim bantukin kan nunnak ah hin kan ka in Pathian kan thangṭhat ko nain remlonak kan raldohnak zong hi cu remlonak le i fun khawh lonak nih zeitluk in dah ramleng kan tangka vialte zong kan vaivuanh ti ka hei ruah tikah hin tuchun ah cucu kan miphun sinah duhfak ngai in chim ka duhmi cu minung hawi sin i kan tuahmi hi Bawipa sinah kan tuahmi si. Minung hawi le minung hawi kan i dawt hi Pathian dawt a si ko. Minung hi mit hmuh khawhmi Pathian nih kan hmaika a thlahmi an si. Fiang ten Bible ca kan hmuh bantukin zeitin hme a hmaika a mit nih a hmuhmi a hawi ko a unau hmanh dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu dawt khawh hnga timi kha tuchun ah hin ruat hna seh ti ka duhmi si. Roman 13 a hme pariat ah chimmi cu lei ahohmanh i ba hlah u. Sihmanhsehlaw nan i batmi cu pakhat le pakhat nan i dawtnak lawng kha si ko seh ti Bawipa nih bia chuahnak kan pek piak ko seh. Unau hna ka bia ka van fun pah lai i a minung hawi a dawmi cu nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia tling te zulh cu dawt hi a si. Cu dawt cu tuchun ah hin Pathian ka dawt ti kha si lo. Pathian ka dawt ti cu kan nunnak i minung hawi cung a langh ṭung lo ahcun lihchim a si. Mi lihchim kan si sual lai ti hi ka phanmi cu a si. Cucaah cun Mirang pawl nih khin to love man is to love God. Minung hawi dawt hi Pathian dawt a si ko ti hi an kan cawnpiak hi i check hna usih. Innchungkhar kan i daw hna maw? Khrihfabu zong kan i daw maw? Asiloah kan miphun zong hi cucu kan nunnak ah hin kan i daw maw ti hi nan sinah van langhter ka duhmi si. Kanmah le kanmah i dawt hi a biapi tuk ti zong kha van langhter ta ka duh i nan pum hi Thiang Thlarau umnak biakinn a si ti kha Korin kuat khatnak dal ruknak cang hlei kuan cang 20 ah kan hmuh i tuchun ah hin midang dawt kong ka chim tikah hin mah le mah i dawt lo cu midang dawt khawh zong a si lo ti hi tawite van tin ta ka duh i atu keimah ka ṭuan chungah hin kan mah CBCUSA ram chungah hin a thimi hi minung 170 hrawng kan si, kan tam ngaingai. Cu ahcun kum 40 le kum 50 hrawng, kum 60 cung tar thimi tlawmte lawng an si. Ka zoh tikah hin kanmah le kanmah zong kan i daw lo ti hi kai fiang. Kan pum zong kan i zohkhenh lo. Kan pum, kan thinlung, kan thlarau pathum hmun ka sermi te si. Cu zong cu tuchun an ruat hna usih law mah le mah i daw hna usih. Pathian ka dawt ti kha cu vom ko seh, kan thei tukmi si. Kanmah le kanmah i daw hna usih. A pahnihnak ah ka nupi ka dawt, ka fa ka dawt tiah kan ti tikah khin kanmah le kanmah kan i dawt lo ahcun kan dawt kho hna lai lo. Minung pa dah numei ngakṭah an tu kan rawk cang hna Laipa pawl te. Cucu kanmah le kanmah medical check up zong kan i tuah caan si cang ti zong hi tuchun nan van tenh ta ka duh fawn. Caan tawite a si caah a phunphun in ka van tenh hna i ka chim duhmi nan fiang ko lai tiah ka ruah i a donghnak ah chim ka duhmi cu pakhat le pakhat nan zawn i ruat u. Pakhat le pakhat i daw u. Mi nih an in zoh tik hna ah khin hi hna hi cu anmah hi pei lamkaltu cauk chung i Khrihfa timi khi midang nih rak pekmi zong an si cu. Anmah te an i pekmi si lo. Kanmah ten kei cu ka piangthar ti hau lo, keimah Khrihfa ka si ti zong hau lo. Mi nih an kan hmuh tikah hin kan nunnak ah hin a lang khomi kan si a biapi ngaingai ti hi tuchun ah hin nan sinah thawngṭha sawm kan duhmi hna si. Pathian ka dawt ti ṭung i mah miphun khat, mah u le nau, mah chungkhar hmanh a daw kho lomi cu milih chim milih chim kan si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu pumh dih khawh hin second program kan nei rih. Music le zeilo hruaitu kha zaangfahnak tein van kai pah ko law. Tlawmpal te chim ka van duhmi te um ka lung kan ziat um lio te ah hin kan pastor he CBC USA meeting hei ti le pastor te hawikomhnak zei a vai ti dik kan thei lo. Kan pastor he bia pakhat te ai pelh sual a si ahcun kan ṭhet hna ti a hmang. Cu a van i pelh ṭhan ahcun dikon le bang cu si u le cu nan let ṭhan kho ti lo a kan ti le cuticun an van kan ti tawn le cute cu ka lung ummi te hi van chim ta ka duh ve. Cu kan pastor zong hi kan van kawl lio ah hin meeting kan tuah le kha kan mino pastor nan hmuhmi cu zeitindah a si bia nan halmi ah hallelujah a pom maw pom lo ti ka hal hna le a hmai zarh ah kan pastor thawngṭha chim colh le hallelujah a kan ti piak. A chung thiang thlarau lawng si loin deacon zong nih kan titer chih ti duhnak kha ka van chim ta duh. Le cuti si ahcun nizan ah tlawmpal te kan van ṭhu ṭi le kha pastor kei cu Peter bantuk ka si lo aw bia kan hal ko la ka ti le senior pastor te ah hin ho te dah na uar bik ka ti le a chim duh lo le Cung Lian Hup si maw ka ti le no. Vei Thawng Ling Mal Hlun si maw ka ti le no ti le Thla Or Bawi Hrin si maw ka van ti la ka ti ah chairman nih kan bia kan tan le ka hal man ti lo le Bawi Hrin si do si lai tiah ka ruah le zeitin dik si ti la Bawipa tu nih lam kan hruai piak si law Khrihfabu a zohkhenhnak ah ṭhawng chin le cak chin ti kha van chim duh. Bawipa nih kan umpi ko seh. Second program zong lam kan hruai ko seh. Donghnak hla sak khawh in pastor thluachuah peknak in thangṭhatnak cu kan van tar chung lai i zunzunnak kha minute 5 maw 10 maw kha khan kan van nei ta le cu khawh cun second program kan van ot ṭhan ti le ti kha van chim ta duh. Tampi kai lawm. Zapi kan dir hna lai. Emmanuel, Pa Pathian in a kan dawtnak, mah nunnak tiang hmanh zuah loin Pa nawlngeihnak kha ngai i siang tein a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel, Thiang Thlarau umpinak lamhruainak cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nin zongah Pathian cu ka Pathian a si, amah cu a ka khamhtu a si. Amah lawnglawng ka biak awk a si ti a hngal in Pathian biak awk ah a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang mun camcin ko seh.